Mwenzuma Mtunga. Shamwari yangu mshona. What's up? Waisa wini. Ndaisa mushe lya bira byeni. Ngabwila kabotu. Lya bira kabotu. Ngabwila kabotu. Yes. I'm good. I'm also fine. Sure. Yes. Zuba rinonzi chini Tunga. Zuba rinonzi zuba. Zuba ringori zuba. Alright. Zuba, which Zuba, the sun or the day? The sun. Alright. The sun is Zuba. Zuba. Yes, and also the day is Zuba. Day is Zuba food. Yes. What about week? Mvigi. Vigi. Mvigi. Viki. Yes. Viki. Month. Month is mwezi. Mwezi. Do mwezi. Sure. Okay. In Zuba short. rauda. Zuba raudoka, I mean. Zuba lya kukubira. Zuba? Lya kukubira. Zuba lya kukubira. Lya kukubira. Kora kubuda. Zuba lyamba kuzwa. Zuba nyamba kuzwa. Lyamba kuzwa. Zuba lyaba kumazwido. Kumadokero. Kumazwido. Kumapazuwa. Ndo kumadokero. Kububira kubuzwe. Alright. Taura tinji. Kububira kubuzwe. Kububira. Ububila. Kubuzwe. Ubuzwe. Kububira nkuli. Ububila nkuli ndo kuti. Ndekupi. Ndekupi? I'm asking kuti kububira ndekupi. Ububila nje uku. Nde uku kumadokero. Kububira. Okay. Kubuzwe. Ubuzwe. Alright. Totara time. Ti mangwanani. That's makusini. Tupa nobuda zuwa. Pinto zita maskati. Pinto zita manikero. What do we say in Tonga? Mangwanani. Mangwanani as if Is in morning. Morning. Morning ingori morning. Morning. Kuseni. Kuseni. Mafumina. Do mafumina. Maskati. Masikati. Maskati. Masikati. Yes. Maneru. Golezga. Goleza. Kumfumina wango chitora ndichi. Mafumina ndiye makuseni. Kuseni. Makuseni seni. Fumina. Mafumina. Yeah, so adafana na mafumina. It's like kuti muna akati ndafumira. Kuroja abuda makuseni. Yes. Kufumira. Skype kozi ndi. Zvangoda kufana. Zvakangoda kufanana mbiji. Junza uyo buyai. Junza uyo. Where are you going tomorrow? Mangwana ukuyendepi? Hapana wangu. Unenge uripo. Saka unongoti tawe nkweyobuya. Tawe Kweyobuya. Junza uyo buyai? Tawe kobuya. Ai